belai belai kena hambai puilano joto chini tipra mothani sikla tongnai nang belai kena hambai ya faru tai hambai ma ya faru tini o kamini tuichilong pilanjoi kamini je sikla tongnai rok tai kamini luku tongnai rok no bahino hambai ma ya faru tangi hinma ba thangnai 25 tarik ni salo surjomol somni nok hঠাৎ ke current shot connection ngai hor nangai boni nukhung kham thangmani yakulo je bial klai tongmani abono nugui kamini lukurok tini sraptani bagai tongthai kaisa temporary nok tangiri phaika tai buskangni salo bahaino tai buje nangmani manirok bono chubana bagai jotono udung na laijak inkinor nugui manani ungklogo mangpili obo sraptani bagai tongnani bagai bono jong chini tipra motha tai of kamini siglarano uduge tangiri mani umahake oje nok khamjak bono bahaino sarkarni je help by sarkarni je scheme tongmani pradhan mantri awas yojana o scheme ni madhyam bono taisa haine hai nok tangi rena bagai ang sakbai thangno SDM by bahaino kok salaika kaje asa khayo sarkar borongni je samoy sano bujinai tai dakti dakti no borongni je nangkungmani manirok no borongno nok nangmani nok rirnai tai je borongni je document khamani ration card khami thangmani rang puisa je khami thangmani abono bahaino sarkar no ang asas khlaio tai state government no tai je chini ADC hapangno hoite bosung bahaino ja mansak chubana bagai jong prostuti najak hambai।